Kei kahile, Kamgomang kahin, kamin choma Gomang tin ka inkoten eikou jiun. Kagol kapai hon vang, Monkey tin eikou jiuvin ahi. Kei hi Sadar Hills a kon kahin, kakho le kaveng vang, privacy jeh in hin seida ing kate. Kathilto jong kahin share nomin, amasapen a thusim hin ngai ho chunga kipa thu kahin seiyin. Thusim hi thusim tahtah ahin, ana ngai pan tau hite. Kei hi kamihina a mi khala, mi gadai a, mi gatot khum ti hi kathanopna lang tah khat chu ana hin. Kanu le kapa jong adam nalaiyin, kei noiya numei khat le pasal khat school kai nalai aumin, natohna neilou akihi jeh a chun, ken jong kaloi ho nung kana jui jin, toh thei um jongle kana tong jin ahile, 2021 kum a chun kapute Shaktiman tolpan gari tol angah phat na chun, kapu hin amaho Shaktiman tol dinga chun eihin seiyin, ken jong nisa noiya natoh sangin katin, eikithopi ding le kakilhonlepi dinga chun kaloi khat chu kakitemin, 2021 June lha a kona chun 2023 gal ding kon gei chun kapute Shaktiman chu kahin sinin ahi. 2023 gal hung kipat na kona chun kei jong boina mun lang ngen del a kana pan ji le Shaktiman chu kapum don tapon, chomkhat jouva chun phai a tangden ho Sadar Hills a ahung lhun jou uva kona chun lhunna ding neilou ahiloule mun chom choma che paipai nom aum jeh a chun, hiche laitah ma a chu passenger gari ma alhai lou jeh a chun private gari chu reserve a dingin ahung kihol pan tan. Hichun kapun jong eihin kolin, mi upa nahin, boina muna na um um sangin Dimapur le Shillong langa dingin gari reserve ding aholun, Shaktiman la natol thei tapon, hiche beh a hin sum kilo in atin. Kei jong in langa chun kakilen, kapute in chu kalut pan. Kapupan jong, gari natol masangin khatvei check popo uvin, aphatna le in langa kitol phei in lang, jing le an neh jou phat le kipat ding atiu ahin, in nalhun phat le phone ana bol in lang ana kijapmat pin atin. Ken jong gari kacheck jou a chun in kakile in, jinga kapoh ding teu chu phone kabolin, kakilah tona diu chu amun kakihou un. Kei jong ajinga potdoh ding kahi jeh a chun matah in an kakineh in kakichol tan ahi. Kapute gari ma chu seven seater ho ahin, kapoh ding ho chu mi li ham bou ahi jeh u chun, ken jong kaloipa chu kakilhonlepi dinga chun kakitemin, ajinga chun keiho jong kakipatdoh un, kami thah ding teu chu Shillong chan geiya chun kaloipa toh kakithah lhonin, Shillong kalhun u chun pung 10 lang ana hitan. Kaloipa toh keini jong hiche nilhah a chun Shillong a kakichol lhonin, ajing jingkah matah a chun in langa dinga chun kahung kile lhonin, lampi kah a chun keinin jong don ding themthem khat kakilah pah lhonin, gari tol puma chun kahung hung lhonin ahile, Mao kahin phah lhon a chun pung 7 ho vel ana hitan. Thuboi jeh a jong gari alhai aum beh pon, kaloipa jong athil don jeh ham, alel jeh ham, ana imu lhatan. Mao kahin khokhel lhon a, munthip lai kahin phah lhon a chun, kamasang lhon a pasal khat hin gari ahin khamin, munthip lai tah toh ahile, gari ma aumlou jeh a chun, ken jong achanga ache sangin katin, gari chu kakhamin, Meitei pao a chun kakihoupi in, hoilai naphah ding ham katin ahile, hichepa jong chun, Tadubi a neikhampi lhon o atin, ken jong lampi kah a chun kahin kihoulimpi in, Tadubi kahin phah ding kona chun, iti kahou vanga chun eidonbut tapon. Hichun ken jong, kathil don jeh a hi eihou nomlou khat hou hinte katin, thipbeh a chun gari chu katolin, Tadubi kahin phah a chun ken jong gari chu kakhamin, kakinunghei in ahile, kanunga kapohpa chu ana umlou phat na chun kati ahum lah jengin, ken jong apehpeh na chun kaloipa chu kasukhang loi chalin, athu chu kaseipeh tan ahile kaloipa chun einuisat in, ijat lon lom nadon a mulou ding namu ham, ole Kei hi kichan tei nei ti ham tin atot in. Kathusei kaloipan eitahsan lou vanga, kathilmu le kathilto chu kakichat val jeh a chun, kathildon jong chu khut khat in effect amangin, kalimdoh paipai in. Hichun ken jong kaloipa koma chun, imu tahih o, na imu sot val tai katin, gari a chun gospel la kalha puma chun, hatthem in gari chu kahin tolin, pung 8 makhai ho vel a chun, in kalhung lhon tan ahi. In kalhun a chun ken jong, kapu koma kathilto ho chu kaseiyin ahile, kapun jong, kathildon anam ajah jeh a chun eiphoh in. Chuchu nadon lou le, gari natol thei lou ham? Nathildon chu kingah doh le chun, aboi ima umponte. Nathildon jeh a nalunggel jong chavai doh ahite. Jingle Dimapur a nathah kit ding aume. Kimachol in lang, jinga din kigo paipai in atin. Kei jong in kakile jou a chun, an kakineh in. Hiche nilhah a chun, kathilto chu kagelin imu vah thei louvin kaumin. Pung 12 lhah masanga chun, kei jong nahna in ka imu lhan ahi. Jingkah a chun, Dimapur a kapui dingte chun, eihin call a chun kei jong kakithou naipon. Call chu kapick in ahile, amahon jong kigo chaisa in eingah u ahi phat na chun, ken jong gangchel in brush kakibol in, twicha jong don man louvin, kakipatdoh paipai kit tan ahi. Kamithah te chu family tam jeh u chun, kaloipa chu kakilhonpi dingin kakitep thei tapon. Kei jong kachanga kahung kile ding chu kagel le, nilhah masa a kathilto chu kahin to kit ding ham tin, kichatna nei puma chun kachen. Dimapur kalhun a chun, pung 1 ho ana hitan, kikile man nante kati jeh a chun, kei jong khojin masanga Tadubi khel dinga, gari hatthem a kahin tol le, Kohima traffic ana tam pettah katoh khah jeh a chun, Kohima sunga chun kaphat tamjo ana che tan. Kohima town kahin khel ding kona chun, kapu chun eihin phone in, Gomang, hoilai nahin phah hitam? Kohima a mi nahin puipa man ding ham? Motbung jon ding ahi ati a chun, ken jong, henge hepu, Kohima a kaum nalai e. Hoilai kalah pa ding ham katin ahile, kapu chun, a number nahin thot inge, nangni ana kijamat lhon tan atin. Kapu in number ahin thot chu ka call in ahinla, number hetlou jeh a chun a pick tapon. Ken jong kapu chu ka call le kit in, hepu, phone a pick hih e, ga call in lang, nei ga seipeh o katin. Kapu chu ka call sah in, kapun ahin le call a chun, hung kile tan Gomang. Jingle a upa in ahung thah ding dan ahite ahin ti a chun, Kohima sunga chun kaphat tampi chu ana kichai kit tan ahi. Mao chu pung 7 a chun kapha thotho vin, Mao le Tadubi kikah mun thip lai kahin jot pa ding chu kagel le, kikhoto nan kadim in, jot pa lou theilou ahi jeh a chun, kei jong kahung chop tan, ahinla hiche nilhah a chun vangphat pin ima to kanei pon. Kei jong in kalhun a chun kalung kagel in, ole kathil don jeh a hi mu lou ding kamu ngap hi diam katin. Hiche laitah a Shillong, Guwahati, Dimapur le Kohima a thah ding atam jiji a chun, ken jong lim geh chan kathah jin, lim geh chan kahung kile jin, mat le matna gari lamsao a kilhaipi ahi jeh a chun servicing bol ahung ngai tan. Servicing bolna dinga anaipen chu Dimapur ahi jeh a chun, kei jong Dimapur a chun servicing bol in kachen. Jan khat kahung geh in, ajing nilhah pung 3 makhai a don a chun servicing achai in, ajing le Dimapur mama a mi thah ding kanei jeh a chun, kei jong hiche nilhah mama a chun kakile kit tan ahi. Phat sotpi ima to kanei talou jeh a chun, kathil don jeh a hinte katin. Hiche ni a kon a chun thil don chu kanga tan ahinla, hiche nilhah a chun Mao kahin khel a chun pasal khat hin gari ahin kham kit in, ken jong gari kham louvin kahin tol pai pai in ahile, chomkhat jouva lampi atong lai khat kahin tah khah a chun gari chu speed ahung nop lhah in, thil gitah khat kipoh a alhai but lou banga chun aum tan. Ken jong, iti dan a servicing kibol chai pan pan a hiti pai ham? Ole, gari hi asuhset ngap ngap u hitam tin, lunghan le aphun puma chun gari alhai hatna kham a chun kahung hung in ahile, chomkhat jouva chun kanung langa kon gari khat hung chun a headlight na ahin kho khah khah a chun, back mirror a kona kanung langa mi khat ana tou kahin mu a chun, kakengto a pat kalvum chan chu dap min eimat bangin kavot lha jengin, kathilmu chu atah hi mong mong ham tia vet ding jong direct nga kavet ngam lou jeh a chun, kamitsi a kona back mirror chu kaven ahile, kanunga ana tou chu kamudoh tan. Ipi kabol ding ham, ipi kasei ding ham jong helou khop in gari chu katol in, Tadubi kaphah ding kona chun kanunga tou chun cigarette achep banga chun gari sunga chun cigarette chu ahung nam thethu in, cigarette nam ham iti jongle abang le thil dang nam toh ahung kilou kit jin. Tadubi kahin phah a chun, hiche ni khel khel a chun light athi in, dukan akihong kahol in ahile, khat kahin mu a chun, ken jong dukan mai a chun gari chu kakham in, sikhar chu banga chun kakum in, sikhar kakilah jou a chun kaphone chu flash kavah in, gari umna lang kajot phei pet a chun, gari nung lang jong chu kaga kho jam in ahile, gari sunga koima kamu lou phat na chun, ken jong agana gang a chun gari chu kastart in kahin tol tan. Hiche chunga chun gari chu boina beihel in jangkhai thet in alhai kit tan. Ken jong in lang lhun loi ding kati jeh a chun gari chu hathem a chun kahin tol tan. Maram ho kahin phah a chun gari chu ahung nem suh hun in kahin hen. Ken jong back mirror a kona chun kave kit in ahile, athim vang a chun anung lang pen setna mi khat in cigarette achep banga cigarette am kahin mu a chun, kagari a chun atou kit tai ti chu kahen. Ahinlah gari chu jangkhai thetna alhai nalai jeh a chun, ken jong Pathen la kalha pum a chun gari chu hattah in kahin tol in, Karong lei kahin phah a chun kaga ve kit in ahile, ana um tapon. Ken jong gari speed sunem louvin in lang chu kahin til tho tan ahi. Hiche jou hapta khat ho tabang jou ahin, jah dinga jong kadei lou tah thu khat hi kahin ja tan. Hiche chu napu um tapoi ti chu ahi. Kapu kivui doh jou a chun, kei jong kapi koma chun chomkhat ka um in ahile, kapi chun, Komang, khatvei napu koma nasei chu atah ham atin, ken jong, Hepi, atah hile akilom e. Mithah a kache masat pen ni a chu, kalel val jeh a kaloipa toh themkhat kahin don lhon le, hiche jeh a kamu hi diham kana ti jeh a, hiche ni a kona chu avel in kadon tapoi. Ahinlah, tumasanga servicing kache kahung kile langa chun kahin toh kit ne katin, kathilto dan chu kaseipeh tan ahile, kapi chun, Mi hi athi ding phat le kiphonna anei jiu ahin, napu chu nang koma hung kiphong hijoh hinte atin. Kapi sei chu atah ham, ahilouleh kakichatna lou dinga asei ham vang chu kahepon. Kapu thi ni a kon kapi kom kageh jeh ahin, tulai pung katipha a kageh jeh ahin, kapi room kom tah a chu Shaktiman chu kikham ahin. Ajing nilhah a chu kei jong ka imu theilou, kapi jong imu theilou ahi jeh a chun, internet umna a kache ji phat le video ka download ji ho, news ho chu kalha in kakilhim lhon in ahile, hiche pettah a chun Shaktiman kot chu ahung kihong in, mi khat in atol got banga driver seat lang ahung po thethu phat na chun, kei jong kakithou doh loi chel in, polang chu deldoh loi ding kati le, kapi chun ahin kham in, Napu ahi e atin. Kapi jong chun alupna muna kona chun, He o, tin kapu min chu aseiyin, Umkhom thei hitapouve, nang jong che jeng tan. Bol ding toh ding aum jongle, natupa Gumang in hin bol tante, ahin ti a chun, Shaktiman kot chu ahung kihong in, mi khat ahung kumlhah banga chun kajan. Hiche kajah jah a chun kapi thusei dan toh kathil jah dan chu pasal kihi vanga chun katimul kithou lah jengin, hiche ni a kona chun chomkhat sepi thil gin kaja tapouvin, ahinlah kah kah le kajah jap jap jing ji nalai jeh u chun, kapi chun Shaktiman hi joh tau te atin, Shaktiman chu ajoh tauvin, gari neo pen chu kapi chapa, alen pen pa chu army Shillong a posting ahin, aman a posting na muna akitol pei tan ahi. Gari um talou jeh in reserve a kalhai thei tapon, kathilto chu kapu kakoma kiphong hi diham, ahilouleh thilha in eilhep hi diham vang, tuni chan in kahedoh thei naipon ahi. Kathilto hi kapi in, napu thi masanga alha hung kiphong hi ati chu, atah hi diham hilou diham vang kahepon. Hiche story ngaiho lah a koi tabang, ken katona vel lah a, atoh i um khah uleh, comment section a hin, hin sei uvo. Kapu ham hilou ham, kakihet chet nom e, kakipah e. Thusim akichai tai, aban ana ngah kit ute.